Иртнӗ эрнере республикӑри культура пурнӑҫӗ пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивалӗпе паллӑ пулса юлчӗ. Тӑваттӑмӗш хут иртнӗ ӑмӑртӑва Ҫеҫпӗл ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫалхи фестивале сакӑр илемлӗ, 18 документлӑ фильм хутшӑннӑ. Ӑмӑртӑва кӗртмесӗр тепӗр ҫичӗ картина кӑтартнӑ. Ҫӳллӗ шайри аталаннӑ конкурссемпе танлаштарсан ку сахал ӗнтӗ. Анчах пуҫламӑш тапхӑрти асамшӑн ку та аван. Чыслава чылайӑн тивӗҫ пулчӗҫ. Фестивалӗн номинацийӗ нумай. Малтанхи ҫулхисемпе танлаштарсан кӑҫал илемлӗ фильмсем сахалтарах, тулли метражли пӗрре кӑна. Анимаци фильмӗ пачах ҫук. Документлӑ хайлавсен шучӗ вара ӳснӗ. Документлӑ фильмсен йышӗ нумай. Мӗншӗн кунта пӗрре ӗнтӗ патшалӑха та тав сӑмахӗ каламалла. Икӗ ҫул каялла укҫа-тенкӗ уйӑрма пуҫларӗҫ ҫак тематикӑпа ҫыхӑннӑ, историпе ҫыхӑннӑ документлӑ фильмсем ӳкерме. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ кӗске вӑхӑт хушшинче ҫавсен йышӗ ӳсрӗ. Чи сумлӑ парнене Гран-прие в Красном море фильм режиссерӗ Андрей Митешин тивӗҫрӗ. Чи лайӑх документлӑ фильм та вӑлах. Унсӑр пуҫне ҫак картина ытти номинацисенче те палӑрчӗ. Чи лайӑх сценари, Сергей Щербаков. Эпизодри арҫын рольне чи ӑста вылякан Николай Черников, арҫын рольне чи ӑста вылякан Сергей Павлов, иккӗмӗш планри арҫын рольне ӑста вылякан Сергей Иванов. Тепӗр ҫӗнтерӳҫӗ документлӑ фильма вара «Наследие» ятлӑскере Юрий Сергеев ӳкернӗ. Чи ӑста сасӑ режиссерӗ те, чи ӑста монтаж режиссерӗ те вӑлах. Мускавран темиҫе ҫул каялла ҫак профессие ала илсе таврӑннӑ Вӑрмар ачи ҫитӗнӗвӗшӗн педагогӗсене тав турӗ. Ун панчине кайма пӗлмен, унпа эп халь те калаҫатӑп, халь те киносене ярса паратӑп. Ун хакне эпӗ вӑл каланине халь те хаклатӑп, шута илетӗп. «Наследие» фильма кӗвӗпе илемлетнӗ Антон Якшибаев чи ӑста композитор ята тивӗҫрӗ. Чи ӑста оператор Михаил Сеспель, «Я мечтатель, идеалист Растяпа» фильма ӳкернӗ Александр Фомин. Жюри пайташӗсен ятарлӑ парнесене илнисем хушшинче пирӗн ӗҫтешсем те пур. Куракансене кӑмӑла кайнӑ фильм номинацире «Люди-легенды» ярӑмри Иосиф Дмитриев, режиссерсем Алексей Енейкинпа Николай Семенов тата Амаҫури илемлӗ фильм режиссерӗ Николай Семенов палӑртӗҫ. Хавхаланса ӗҫлекен ҫамрӑксемшӗн ку аталану ҫулӗ ҫинчи тепӗр ӳсӗм картлашки пек пултӑрччӗ. Ҫакна палӑртса хӑварас килет. Чӑваш киностуди паянхи куна документаллӑ фильмсем тунипех ҫырлахать. Ҫав вӑхӑтрах энтузиастсем хӑйсен укҫи-тенкипе, хӑйсен мӗнпур аппаратурипе илемлӗ фильмсем хатӗрлесе халӑх патне ҫитерет. Ӳлӗмрен киностуди илемлӗ фильмсем хатӗрлессипе те ӗҫлесе шанас килет. Елена Рябцева ӳкернӗ «Юман» илемлӗ фильм пӗтӗм тӗнчери фестивальсенче те ят илсе ӗлкӗрчӗ ӗнтӗ. Асамра вӑл чи лайӑх кӗске фильм пулса тӑчӗ. Елена пирӗн режиссерсене питчинга хутшӑнма та вӗрентрӗ. Ку ҫӗнӗлӗх асамра пӗрремӗш хут иртрӗ. Питчинг илемлӗ фильмсене ҫул уҫса пама уйрӑмах кирлӗ тесе шутлаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Хӑвӑр пӗлетӗр, илемлӗ фильме ӳкерме унта нумай йышлӑ ҫынсем, ну, тӗрлӗ ҫынсем хутшӑнаҫҫӗ. Актерӗсем те нумай, ӳкерекен ушкӑнӗ те пысӑк. Вӑл питӗ тӑкаклӑ укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа вӗсен йышӗсем питӗ сахал. Ҫавна калама пулать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫитменлӗхсене тӳрлетес тесессӗн пирӗн те киноӳнерҫӗсем патшалӑх пуҫлӑхӗсемпе ҫавна тавӑрса пӗрле ӗҫлемелле, килӗшӳ тупмалла. Республикӑри кинематографистсен пӗрлешӗвӗ малашне кино ӗҫне аванлатас шутпа ятарлӑ саккун йышӑнасшӑн. Ҫакӑ вара пӗтӗм чӑвашсен Асам фестивальне ирттерме патшалӑх енчен пулӑшу илме те май парӗ. Кӑҫал вара ӑна нимелле ирттернӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Михаил Солин.